Já, algjörlega. Ef manni tekst vel upp, þá nú eiginlega bara meiri hlutin komin eitthvað annað stað frá. Ekki frá manni sjálfum, sko. Textin sem maður skrifar alltaf miklu klárar en maður sjálfur. Svo þú veit maður ekki alveg, já, bara yfirleitt veit maður ekki hvaðan það kemur. Maður að hugsa starfið meira svona eins og rítari í þjónustu einhvers svona einhvers anda eða einhvers sem að senda manni hugsanir. Maður verður bara að ná þessu skilmerkilega niður. Stundum þarf maður kannski að breyta orðalagi ef að sko hlustunarskilirðin ekki góð, sko, ef maður nægir ekki alveg hvað er verið að segja manni, sko. En annars gengur þetta nú bara yfirleitt vel, sko.